puwede ako. When intayami dayawe di ako tayo taisud salakan tayo. Bingken ng taengan intay nga ikan ka panang sarabu ken Jesus nga ari di kapya idir itay nga ikanta di kinatan na usana usana itayami sa baten di when itayami sa rapwe di ako. When intay amin dayawe di ako tayo naisud salakan tayo. Taengan intay nga ikanta panang sarabu ken Jesus nga ari ti kapya idir itay nga ikanta di kinatan na usana usana. When intayami sarapwe di ako. When intayami dayawe di ako tayo naisud salakan tayo. Bingken na taengan intay nga ikanta panang sarabu ken Jesus nga ari ti kapya idir itay nga ikanta di kinatan na usana usana. Bingken na taengan intay nga ikanta panang sarabu ken Jesus nga ari ti kapya idir itay nga ikanta di kinatan